Niaw Mara dwi a dwi'n gydlynydd dysgu ymarfer I Awdurdod Lleol Conwy. Crynodeb o'r swydd ydy cefnogi myfyrwyr ar eu cwrs cymhwyso. Felly mae gennym ni cwrs MA ym Mangor a'r Brifysgol Agored a gweld nhw'r hyd I taith os leciwch chi. A wedyn cefnogi nhw wedyn pan maen nhw'n gwneud rhaglenni ôl gymhwyso yn y gweithlu. Achos di'r llwybr ddim yn darfod mewn ffordd, mae yna ddatblygiad, mae yna broses wedyn iddyn nhw. A mae yna fwy o hyfforddiant a dysgu'n cymryd llên. Be dwi rili fwynhau am y swydd ydy gweld y tyfiant, gweld rwy'n yn mynd o fedrai'm gwneud hyn, fedrai'm cnocio'r drws rwy'n, dwi rioed I wneud o'r blaen. Mynd o'r pwynt yna I fod wedi cymhwyso ac yn teimlo mor falch o hynna a finna'n teimlo falch o nhw hefyd ac yn gweld nhw'n dŵad efo hyder i'r gweithlu a wedyn yn cario ymlaen efo'i gyrfa ac yn mynd o nerth I nerth. Dwi wrth y modd yn gweld hynny ac yn gweld y siwrna na'n cymryd lle mewn ffordd mae rhywun yn gallu gweld y cynnydd ynde. Pobl ella sy'n deud, dwi'n eisiau gweithio efo plant a wedyn maen nhw'n mynd ar leoliad I weithio efo plant a maen nhw'n deud, dwi wrth y modd, dwi'n eisiau gadael y lleoliad rwan. Y ffaith mod I wan bron a greu 20 mlynedd, mae o jyst mor amrywiol a mae'n gallu mynd ar rywun lawr trywydd hollol wahanol, mae rhywun yn gallu gweithio efo plant ac arbenigo mewn gwaith plant, mae rhywun yn gallu symud I weithio yn y maes iechyd meddwl, efo oedolion yma anabledda, mae yna gymaint o settings gwahanol, fel sbytai, ysgolion, swyddfeydd cyngor, mae yna gymaint agoriadau, deud y gwir, y byd, hyfforddiant a datblygu gweithlu, rheoli, staff, does na ddim diffyg cyfleoedd ynde, profiadau gwahanol. A dwi'n meddwl hwnna di'r peth sy'n gyfoethogi fo deud y gwir. Gynnon ni gyd yn stori ac I helpu pobl bregus gymdeithas. Os oes gynnon ni stori'n hunan mewn ffordd, mae gynnon ni empathi pwy well mewn ffordd achos peidiwch yn meddwl bod rhaid chi fod wedi cael bywyd perffaith I helpu pobl eraill.